Shalom kekelengen ni Tuhan, la sigejap seh kita i bas minggu pewaluhken kenca Trinitatis. E maka, ope denga sibenaken sermonta, mari dage sipebulat ukurta radu ras kita ertoto, ertoto kita. Jawe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Tuhan. Erkiteken igejapken kami keleng ate Tuhan si nemani kegeluhen kami, e maka seh ka paksana kami guna ngaloken kerna katandu i bas sermon kami minggu enda. Bapa si ni Surga, pegegehi kami kerina, bereken kami hikmat kepentaren, segelahna pe kami kerina serayanNdu banci ngasup nuriken kerna kataNdu, nandangi perpulungen kami. Bapa, i bas keterbatasen kami, mindo kami man bandu, gelah ipegegehindu kami, ipengasupndu kami, ras ilayakkenndu kami. Jadi, si ngerana, si nehken kerna kataNdu. Endam pertoton kami, Tuhan, rah kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami si nggeluh. Amin. Kekelengen Tuhan, si jadi invokasionta i bas minggu enda, e me ibuat i bas Job bindu 5 ayat 26, nina, "Cawir metua kam nggeluh, bali ras page si megersing i bas paksa peranin." Janah bahan ogenta ibuat i bas Job bindu 32 ayat 6b seh ku ayat 10-ken. Bagenda kata Tuhan, nina Elihu, "Aku nguda denga. Tuan kam asa aku, e maka mbiar aku ndai. Ningku i bas ukurku, kam kap arusna si ngerana, si metua arus mereken kepentaren. Tapi si mereken kepentaren man manusia, Kesah Dibata si Mada Kuasa kap si tuhuna. Labo perbantuana maka kalak jadi pentar, labo erkiteken umurna enggo gedang maka itehna apai si benar. Dage genduari, begikenlah aku, maka kuturiken ukurku man bandu." Janah bahan khotbahta i bas minggu enda ibuat i bas 2 Korinti bindu 4 ayat 16 seh ku ayat 18. Bagenda kata Tuhan, "Nggeluh alu kiniteken. Enda me sabapna maka la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami. Aminna pe kula kami enda reh burukna reh dekahna, tapi ukur kami tep-tep wari ipelimbarui. Janah kiniseran si genduari e menaha nge dingen labo ndekah. Janah ulihna e me kemulian si rasa lalap si la terturiken beratna, ertimbangken kiniseran si menahang e. Sabap kami labo natap kempak si teridah, tapi kempak si la teridah. Sabap si teridah kentisik nge ngenca, tapi kai si la teridah tetap seh rasa lalap." Terjeng jenda pengogen kata Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas minggu pewaluhken kenca Trinitatis enda masuk kita ku bas Minggu Saitun. Jadi adi ngerana kerna Minggu Saitun, Saitun enda e me sada kategorial i bas GBKP, ntah pe pelayanan nandangi orang tua si enggo lanjut usiana. Adi bas GBKP enda imulai i bas usia 60 tahun ku datas. Tapi kekelengen ni Tuhan ngerana kerna saitun, labo kerina banci ngenanami jadi saitun. Lit ia piga-piga si la banci ngenanami jadi saitun. E maka, situhuna saitun enda banci kataken umur yang bonus, umur si bonus nandangi manusia. Sebab la kerina manusia ngenanami seh ku bas usia 60 tahun. Apalagi jaman genduari enda, melala kal manusia si langa seh 50 tahun pe enggo ia banci kataken lanai ia lit. Kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kerna saitun ntah pe seseorang yang sudah lanjut usia, megati kal ianggap ia lanai megegeh, lanai ia banci palaren. E maka, saitun enda biasana lanai ilibatken i bas kegiatan-kegiatan gereja ras masyarakat. E maka, Adi sinehen i bas jaman genduari, ntah pe adina kami pernah kami ngerana ras Saitun, janah ikatakenna maka i bas usiana si enggo lanjut enda, ia melala kal kecemasen-kecemasen si inanamina. Melala hal si erbanca ia khawatir erkiteken umurna si enggo metua. Aku lanai iperdiateken, janah keluargaku pe lanai aku itulih-tulihkenna. Aku enggo sakit-sakiten, uga pagi anak ras kempuku, bage pemikiren-pemikiren Saitun. Jadi, kekelengen ni Tuhan menjadi Saitun, ntah pe lanjut usia enda la gampang. Nah, la gampang. E maka perlu nge ibahan ia komunitasna. Komunitas Saitun. Adi komunitas lanjut usia i bas GBKP enda si tandai kita e me Saitun. Nah, Saitun enda ibahan maka ia amin pe enggo ia metua, amin pe enggo lanjut umurna, tapi ia harus terlibat i bas pelayanan Tritugas gereja, bage pe i bas masyarakat. Seterusna pe, Saitun enda perlu ia komunitasna sesama Saitun. Segelahna i bas Saitun enda banci ia saling tukar pikiran, banci ia saling tukar cerita, uga kin arapen-arapen ia i bas kegeluhenna. Bage pe i bas perjumpanna enda banci ia cerita tentang kegeluhenna, pelayanenna, ukurna si ipelimbarui lit i bas kegeluhenna si tep-tep wari enda, tentu bage pe i bas kinitekenna. Segelahna, i bas umurna si enggo metua, tetap ia ernanam nandangi kalak si deban. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sipebagesi, kerna Kata Dibata si jadi si seh man banta, e me i bas bahan khotbahta 2 Korinti enda. Enda banci sinen i bas 2 Korinti enda ayat 16. Nah, i jenda kekelengen ni Tuhan banci sinen sebelumna. I bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh 15, enda jenda Rasul Paulus nuriken maka perberita si meriah e me ingan nimpan erta-erta pertendin, desken kudin taneh ngenca, nina. Segelah teridah maka gegeh si mbelin e i bas Dibata nari kap, labo i bas perberita si meriah nari. Nah, kekelengen ni Tuhan, dahin ntah pe pendahin si nilakoken Rasul Paulus ras teman-temanna e me guna kegeluhen kalak si ngalokenca, khususna perpulungen Korinti. Jadi labo hanya nandangi dirina saja ngenca iukurina. Kekelengen ni Tuhan, adina sinen jenda ikatakenna maka si jadi perayaken enda e me katakenna, la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami. Nah, la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami, adi ibahasaken i bas bahasa Indonesia, i jenda ikatakenna maka la tawar hati. Adi la tawar hati enda, adina sinehen maka tawar hati enda, e me sikap yang apatis. Bage, sikap apatis, ya, janah la lit motivasi bage pe antusiasna. Bahkan adina siterusken lebih mendalam, dampak dari tawar hati e banci seh ku bas frustasi, ya, banci seh ku bas frustasi, janah la lit sitik pe semangat. Nah, kekelengen Indonesia, kekelengen iulihi kami, kekelengen ni Tuhan, adi bahasa Indonesiana, enda menunjukkan sikap tawar hati enda, menunjukkan keadaan la bersemangat, lanai lit kemauanna, hilang keberanianna, kecewa ia rusur, putus pengharapanna. Nah, e maka kekelengen ni Tuhan, adi jenda ikataken Paulus, i bas pengertian Rasul Paulus, maka kula secara alami pasti erburukna nina. Tapi ukur banci iperbaharui, ipelimbarui tep-tep wari. Hati bisa diperbaharui. Ukur banci ipelimbarui setiap wari, tep-tep wari, nina. Terus-menerus bisa berubah semakin baik setiap hari. Amin pe daging kulanta enda banci semakin buruk. Labo banci kita mungkin semakin baik kecuali operasi plastik. Tapi amin pe bage, kekelengen ni Tuhan, tubuh ini sesuai usiata pasti erlemahna, erburukna ia. Tapi kai si banci ipelimbarui? Apa yang bisa terus diperbarui? Hati, ukurta. Nah, kekelengen ni Tuhan, i jenda maka siidah i bas ayat 17 seh 18 alasan Rasul Paulus. Lit dua alasan nina. Ibelaskenna, la kami erleja-leja dingen la lesek ate kami, lit pe perbeben jadi i bas kegeluhen, nina. Si pemena, e me, dia merasa ianggapna maka kiniseran si genduari e menahang dingen labo kari ndekah. Janah ulihna i bas ia ngaloken kiniseran e, e me kemulian si rasa lalap, si la terturiken beratna, bage pe i bas ertimbangken kiniseran si menahang e. Beraten kemulian si rasa lalap e asangken kiniseran e. Jadi ia merasa maka kiniseran e menahang nge. Si berat e kari kemulian si rasa lalap si idatkenna. E maka kekelengen ni Tuhan si peduaken enda maka ikatakenna, "Kami labo natap kempak si teridah saja, tapi kempak si la teridah. Sebab si teridah kentisik nge ngenca, tapi kai si la teridah tetap seh rasa lalap." Enda iberekenna rahasia lako ngasup sabar i bas litna kiniseran. Tetap ngikut Kristus, tetap nginget Kristus, kemulian i surga ras keriahen si rasa lalap, nina. I jenda Paulus ipegegehi alu kiniteken maka Kristus enggo mereken kegeluhen si rasa lalap. Tek Paulus maka dikune reh buena perbeben i bas kegeluhenna erkiteken Kristus, maka reh belinna keriahen i bas surga nari. E maka sinen, kekelengen ni Tuhan, i bas ogenta. I bas ogenta enda, i bas Job 32, enda banci sinen, enda me percakapen antara Job ras Elihu. Percakapen antara Job ras Elihu enda, enda lit guna ngumputi percakapen Job ras temanna si telu kalak. Enda e me Elipas, Bildad ras Sopar. Engkai? Merawa Elihu paksa si e sebab Job membenarken dirina, janah isalahkenna Dibata. Bage pe teman Job si telu kalak ndai, nembeh ka nge ate Elihu. Engkai maka nembeh ate Elihu? Erkiteken ia pe la tertogansa kata-kata Job ndai. Seh maka i jenda posisina Dibata tempa si salah. Elihu erpengakap maka perlu nehken kata ajar kempak Job. Perlu memberikan sudut pandang yang berbeda, nina. E maka lit bagin isi i bas ogin enda. Si pemena, e me i bas ayat 6b seh ku ayat pepituken, enda orat nggeluh si metua ngajarken si nguda. Pengakun Elihu maka ngudan ia asangken Job. Oratna, nina, si metua nge si ngajarken si nguda. I jenda aturna Job nge si ngajarken Elihu, erkiteken di antara teman-teman Job enda, Elihu enda si ngudana. Tapi ia kalak si bijaksana. Tapi meteruk ukurna, dingen ia pentar. Me banci saja ndai ikatakenna, "Ih, adi jagon nge aku asangken Job enda. Lo bagena Job, adi jagon nge aku ngasangken kam." Banci saja ia tinggi hati. Tapi katakenna arusna, "Kam nge ngajari aku, sebab tuan kam asangken aku," nina. E maka, ayat selanjutna, ayat 8 seh 10 i jenda, poin pentingna, rembak ras Dibata erbahan pentar. Elihu ndarat i bas kesemalen nggeluh, si metua ngajarken si nguda alu pengangkan maka kepentaren rehna idur Kesah Dibata si Mada Kuasa. E maka ikataken Elihu, mindo ia, gelah ibegiken Job ia, lako nuriken ukurna man Job, sebab igejapkenna maka kepentaren e rehna idur Dibata nari. Iturikenna maka Dibata e belinen asangken kai pe. Sura-surana gelah manusia jera, sura-sura Dibata, gelah manusia jera janah olanai meganjang ukurna. La ipelepasna manusia bene, iselamatkenna, gelah ola ia mate. Iajarken Dibata manusia arah pinakitna alu namaken si mesui ku bas dagingna. Enda teridah i bas Job bindu 33 ayat 17 seh 19. I jenda ikatakenna maka ituriken Elihu, Dibata mereken si mehuli man manusia, la lit si la mehuli. Amin gia pe lit pinakit, tapi pengajaren Dibata kempak manusia, segelah manusia erkemalangen. Malang ia ku Dibata, jenari banci ndatken keselamaten. Kekelengen ni Tuhan, adi sinen i bas bahan invokasionta enda, e me isi percakapen Job ras Elipas. Belas-belas Elipas kempak Job i bas ayat enda isina e me cawir metua dingen erguna. Jadi erti perkataan Elipas kempak Job enda e me gedang geluh dingen mereken nanam kempak kalak si deban, bali ras page si erguna nandangi jelma. Jadi, adi banci kataken maka page enda e me kebutuhen pokok, kebutuhen utama, kebutuhen utama nandangi manusia. E maka, kekelengen ni Tuhan labo hanya terjeng si je. Banci sinen, lit kata-kata mutiara si mungkin rusur ibegi kita, pake ilmu padi nina. Uga kin ilmu padi enda? Ilmu padi enda nurikenca maka semakin ia berisi, semakin ia merunduk. Reh gedangna umurna, reh pentarna ia, reh buena nanamna. Janah ula lupa ermeter ukur. Rusur kalak ngatakenca adi sibegi pake ilmu padi nina. Ertuana ia, erberisina ia, lit isina i bas ia, ernanam ia kalak kempak si deban, la mat ganjang ukurna, tetap meteruk ukur ia. Nah, kekelengen ni Tuhan, i bas keputusen SKMS tahun 2018, enda maka banci siidah uga kin kegeluhen Saitun selama enda. Nina keputusen, i bas keputusen enda, i bas poin-poinna, si pemena gelah BPMR tetap ngaju anggota perpulungen si enggo memasuki usia lanjut, gelah ngikuti persadan kategorial Saitun. Enda situhuna menjadi pengingat man banta BPMR bage pe kerina kita ngawani perpulungen, maka ngingetken kita, lit ia kategorial Saitun. Ingan Saitun bertukar pikiran, bertukar cerita. Adi sinen jaman genduari, melala kal perpulungenta. Enggo pe seh 60 tahun umurna, la nggit ia ndahi kategorial Saitun. La nggit ia ngikuti kegiatan-kegiatan Saitun. Sebab ia merasa ia nguda denga adina Saitun ningen e enggo me peot-peot. Adi Saitun ningen e lanai bo kesahna erkai pe. Adi Saitun ningen e lanai iperhitungken. E maka, kekelengen ni Tuhan enda jadi penginget nandangi kita, bage pe, baik kita ngawani perpulungen, baik kita BPMR, selaku kita serayan, tetap bereken kebebasan menghadiri ras mengikuti kegiatan Mamre bage pe Moria. Adi meriah denga kin kapna bas Moria, ikuti. Tapi tetap ajuk ia, lit ka PA Saitun ninta. Lit ka kegiatan-kegiatan Saitun. Ula ikatakenndu dikune kenca ikut ia PA Mamre bage pe PA Moria, ikataken, "Ih, kam enggo Saitun," nindu. Jadi, kekelengen ni Tuhan, kata-katata enda situhuna mungkin banci kita koreksi kembali, kita refleksikan bahwa ia pe bagian dari Mamre ras Moria. Selanjutna, Saitun iarapken tetap banci hadir ras berpartisipasi bas pelaksanaan PJJ. Jadi, adi ngatakenca enggo Saitun ia, labo maka la banci ikutina kegiatan-kegiatan gereja, PJJ pe tetap banci ikutina. Janah i bas PJJ e pe, adi turikenna atena, berpartisipasi ia, nuriken kerna Kata Dibata, turiken saja. Sabap i je me maka teridah, semakin dia tua, semakin ia berisi, janah tetap ia erkemalangen man Dibata. Kekelengen ni Tuhan, tema i bas kebaktin Minggu Saitun enda, e me, ukur tetap ipelimbarui. Tema enda nuriken maka lit tetap si banci ipelimbarui i bas kegeluhen manusia. E me ukur. Adi dirita ndai lanai banci ipelimbarui, Lit pe si ban operasi-operasi plastik, lit ia si suntik-suntik ia i bas dokter kecantiken. Tapi kekelengen ni Tuhan, labo ndai rasa lalap. Labo ndekah. Labo ndekah. Tapi kai si ndekah? Kai si terus bisa diperbaharui? Hati, ukur, bisa terus diperbaharui. Ukur si ipelimbarui, ertina reh dekahna kita nggeluh, reh mehulina, dingen reh paguhna ukurta. E si erbahanca, reh ergunana dingen reh ernanamna kita i bas kegeluhenta. Tempas si bagenda me tentuna iarapken jadi i bas Saitun GBKP. Saitun lanai labo ngatakenca la penting i bas setiap kegiatan-kegiatan gereja. Saitun tetap penting, Saitun GBKP tuhu-tuhu penting i bas jabu, penting i bas gereja, penting i bas masyarakat. E maka ula lit pemikirenta maka adi enggo metua aku, lanai aku berguna. Ula lit pemikirenta ia adi enggo Saitun, ia enggo me pediat saja, enggo me lanai kai pe kesahna. Tapi tanya, dia masih bisa. Adi lit ia keterbatasan fisik, ih, kan anci turikenna la kap aku ngasup. Tapi dilibatkenndu ia merasa, ih, ternyata lit denga gunaku, ernanam denga aku nandangi kalak si deban. Sebab Saitun enda melala kal pengalaman hidupna, si banci iturikenna, si banci ibagikenna, si banci jadi pelajaren nandangi kita si nguda denga. Kekelengen ni Tuhan. Dahin si banci ilakukenna e me jadi pendoa sapaat, nuri-nuriken kerna pengalaman geluhna man anak, kempu ras ngawan ni perpulungen, mereken kata pergegeh, subuk i bas lit si sakit ntah ermorah ate ras lain si debanna, sebab enggo lit melala pengalaman hidupna, e maka banci iturikenna man banta. Alu bage, Saitun GBKP, reh tuana reh mbaruna kam, reh tuana reh entebuna kam. Selamat Minggu Saitun GBKP. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Jahoe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu, enggo idengkehken kami sada bagin kerna katandu i bas Minggu Saitun enda, Tuhan. Tek kami, Tuhan, Saitun kami enda tuhu-tuhu banci ipakekenndu guna kemulian gelarndu. Setiap hari bisa diperbaharui hatinya, banci ipelimbarui ukurna, Bapa. E maka kami pe si nguda denga, tetap kami bijaksana, banci kami mindo ajaren-ajaren bage pe pedah-pedah nandangi Saitun kami si enggo melala kal idatkenna kata Dibata bage pe pengalaman hidup. Enda me pertoton kami, Tuhan, reh kami erkelangken anakndu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Terjeng jenda sermonta, selamat memasuki Minggu Saitun GBKP. Amin. Bujur ras mejuah-juah kita kerina.